lihat nih, ada mainan serba kuning. Wow. Coba kita lihat ya. Ada mainan apa ini teman-teman? Wow, ada mainan hewan teman-teman. Singa. Ini mainan hewan singa ya teman-teman. Widih, keren. Kita kumpulkan. Oke, ini apa nih? Widih, ada apa ini teman-teman? Bulldozer teman-teman. Untuk alat berat ya. Wow, keren. Wih, ini ada apa nih teman-teman? Si bebek kuning. Wih, bisa bunyi teman-teman. Wow, ada mobil molen teman-teman. Nih lihat nih, bisa muter ini teman-teman. Ya, wih, warna kuning semua ini. Wih, ada yang tahu nggak ini hewan apa teman-teman? Wah, ini jerapah teman-teman. Ya.